koj tau poob rau lub neej lwj siab. Txawm hais tias kuv tseem yau tsis muaj peev xwm cev tes los pab tau koj li los, twb cia siab ntsoov tias muaj ib hnub twg kuv yuav tsum pab tsis pub kom koj raug txoj kev txom nyem ntxiv lawm. Tab sis nws tsis zoo li lub siab xav. Koj twb txiav txim siab muab peb tso pov tseg ncaim lub ntiaj teb. Tij laug, koj puas paub hais tias txij thaum koj tso peb tseg lawm ces koj me muam Ruam Qauj nim ua lub neej nyob zoo li neeg npab, tsis nrog luag tej muaj lub suab luag, nyob zoo li lub ntiaj teb no tsaus ntuj nti xwb os. Txhua lub sij hawm xav nyob ib leeg ntsiag to twm zaj, tawv ncauj ua ib tug neeg txawv rau neeg ntiaj teb ntxub. Txhua txhua zaus thaum kuv poob rau txoj kev txom nyem, ntsib kev nyuaj siab, zoo li tseem muaj koj nyob ntawm kuv ib sab pab kuv tas li puas yog? Tij laug, kuv tus me nus ntsuag no, vim li cas kuv twb tos tos koj los tau ntau lub xyoo no lawm, es hnub no mam li rov pom koj? Ua cas koj tseem hnav koj cev khaub ncaws ntuag ntuag, tsam koj lub laub puas puas le, es luag ntxhi li puag thaum ub los txog ntawm ko na los tij laug? Twb ntev ntev wb mam rov sib ntsib es, cas koj tsis hais ib lo lus rau koj me muam li? Es kuv me nus ntsuag puas nyob zoo thiab na? Tsim dheev los ua cas nim yog npau suav xwb, mam ua tib zoo xav ua cas kuv me nus ntsuag los saib kuv hauv nruab dab ntub xwb os. Ntshe yuav tsis muaj ib hnub koj rov los nrog peb nyob zoo li qub lawm os tij laug. Tos luag tej laus nim ib txwm piv txoj lus hais tias, yog roob hav qua ces yeej yuav muaj hnub rov tau sib ntsib. Yog av luaj quas ces yuav sib ncaim mus tag ib sim. Es wb sib ncaim hnub no, ntshe yuav tsis muaj hnub rov tau sib ntsib ib zaug ntxiv li lawm os mog, kuv me nus ntsuag no.